Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalam ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Dalam kitab Al-Hikam yang ditulis oleh Imam Ibn Athaillah Sakandari, hikmah yang ke-32, qala radhiyallahu anhu, tajuknya adalah mengenali kekurangan diri. Tashawwufuka ila ma batana fika min al-uyubi khairun min tashawwufika ila ma hujiba anka min al-ghuyubi. Keinginanmu untuk mengenali kekuranganmu yang tersembunyi lebih baik daripada keinginanmu untuk melihat perkara-perkara gaib yang tidak kelihatan. Keinginanmu untuk mengenali kekuranganmu yang tersembunyi lebih baik daripada keinginanmu untuk melihat perkara-perkara gaib yang tidak kelihatan. Kata-kata hikmah ini mempunyai hubung kait rapat dengan kata hikmah yang lain yang dikatakan man arafa nafsahu arafa rabbahu. Siapa orang yang mengenali dirinya, dia pasti akan mengenali Tuhannya. Ada kaitan dengan mengenali diri dengan mengenali Tuhan. Di samping mengenali diri asal usulnya, maka setiap orang yang menyadari kalau dirinya makhluk, maka pasti meyakini ada Al-Khaliq, ada yang menciptakan. Di antara makna mengenali diri yang dengannya mengenali Tuhan adalah mengenali kekurangan diri sendiri untuk meyakini kesempurnaan Tuhan. Man arafa nafsahu arafa rabbahu. Siapa orang yang mengenali dirinya pasti akan mengenali Tuhannya. Mengenali kekurangan diri akan membuahkan seseorang kurang mencari kekurangan orang lain. Mengenali kekurangan diri, aib pada diri sendiri, akan melahirkan sifat tawadhu dan membuang sifat sombong. Karena seseorang yang mengenali dirinya serba berkekurangan, serba lemah, maka dia tidak akan sombong kepada orang. Karena kebiasaannya orang sombong bila melihat kelebihan pada diri, maka dia akan sombong pada orang. Tapi kalau dia melihat kekurangan pada dirinya, tak ada sebab untuk dia akan sombong dengan orang lain. Mengenali diri sendiri pada kekurangannya akan menyebabkan melahirkan sifat menutup kekurangan orang lain, memahami kekurangan orang lain. Karena dirinya sedar tidak sempurna, maka orang lain pun juga demikian. Dia sedar ada kekurangan, orang lain pun juga demikian. Ketika berlaku perselisihan antara suami istri dan masing-masing melihat dirinya paling benar, dan suami ingin mengambil satu tindakan tegas terhadap istrinya karena melihat dia paling benar, maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, janganlah seorang suami itu mengambil tindakan kepada istrinya karena kekurangannya, karena di samping kekurangan yang ada pada istri, ada kelebihan.
menilai kepada orang daripada kekurangan pada orang adalah bukan menjadi sebab untuk direndahkan karena kekurangannya. Karena di samping kekurangan yang ada kelebihan. Dan ada kalanya kekurangan pada orang itu menjadi cermin kepada kita untuk tidak memiliki sifat yang kurang pada orang tersebut. Di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, al-mu'min mir'atu akhi. Seorang beriman itu cermin kepada saudaranya yang beriman. Bila seseorang bercermin, dia akan melihat apa pada dirinya dan akan melihat apa yang kurang. Bila seorang bercermin itu akan merapikan misainya, merapikan janggutnya, merapikan rambutnya, merapikan tie yang dipakai, coach yang dipakai, dan seterusnya sampai nampak kemas dan rapi. Dengan apa kita dapat memastikan kerapian itu? Adalah dengan bercermin. Tapi itu hanya pada fizikal. Tapi bercermin dengan orang yang beriman, kita nampak kekurangan kita dan kelebihan orang. Atau kita nampak kekurangan orang untuk bersyukur dengan kelebihan yang ada pada kita. Dengan demikian, hidup ini tidak terlepas daripada faedah dengan kita berinteraksi, dengan kita bersosial dengan masyarakat. Seorang beriman cermin kepada seorang beriman yang lainnya. Dalam satu peperangan, ini ada kalanya ya, orang kalau tidak melihat kekurangan kepada diri sendiri, dia akan melihat kekurangan pada orang lain. Bahkan terkadang orang yang tidak melihat kekurangan kepada diri sendiri, silap-silap Tuhan pun boleh jadi salah. Karena melihat kepada dirinya yang tidak kurang, melihat dirinya sempurna. Dalam satu kejadian di zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika berlaku peperangan Uhud. Masa itu peperangan kemenangan berpihak kepada kaum musyrikin. Dan ada 70 orang, lebih kurang daripada kaum muslimin yang syahid dalam peperangan itu. Dan ramai daripada mereka yang luka-luka. Maka sebahagian daripada kaum muslimin membandingkan apa yang berlaku pada peristiwa perang Badar, di mana jumlah 300 lebih dapat memenangi peperangan dengan melawan lebih kurang 1000 tentera kafir. Namun kemenangan berpihak kepada kaum muslimin pada perang Badar. Dalam peperangan Uhud yang jumlahnya kaum muslimin banyak, lebih daripada jumlah tentera pada peristiwa perang Badar. Namun kaum muslimin kalah pada peperangan itu. Mereka yang menyangka bahawa peperangan itu adalah jihad di jalan Allah. Mereka menyangka peperangan itu bersama dengan Rasulullah. Mereka meyakini peperangan itu pasti akan diturunkan bantuan dan kemenangan. Dan itu janji Allah Subhanahu wa taala, in tansurullaha yansurukum. Kalau kamu tolong Allah, bela Allah, Allah tolong dan bela kamu. Wa man nasru illa min indillah. Dan sesungguhnya kemenangan itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi dengan apa yang diyakini oleh kaum muslimin bahawa peperangan yang dipimpin oleh Nabi sendiri bersama dengan orang-orang beriman dengan janji Allah kemenangan yang akan diraih, menyebabkan kebingungan dan kekeliruan di hati sebahagian orang Islam pada ketika itu karena kalah dalam peperangan Uhud. Maka mereka mengatakan, anna hadza, macam mana ini berlaku? Soalan ini soalan ta'ajub, hairan.
Macam mana boleh kalah? Macam mana boleh gugur 70 orang? Macam mana boleh kaum musyrikin menang? Mana pertolongan Allah? Mana janji Allah? Dan soalan seperti ini warid, yakni ada di hati sebahagian kaum muslimin yang menyoal, macam mana kita boleh kalah? Allah Subhanahu wa taala menjawab ketika mereka mengatakan wa yaquluna anna hadza, macam mana ini boleh berlaku? Allah berfirman, qul huwa min indi anfusikum. Yang kamu soal kenapa itu, silapnya sebab kamu sendiri. Yang mereka mempertikaikan mana pertolongan Allah, mana janji Allah, mana kemenangan itu. Yang dilihat yang di luar, yang dilihat keinginannya, bukan dilihat kesilapannya apa. Kenapa kita kalah? Allah berfirman, qul huwa min indi anfusikum. Ini sebab kamu. Allah tunjukkan kekurangan diri sendiri. Allah tunjukkan kesilapan mereka. Ketika mereka mempertikai, Allah beri jawaban pendedahan kesilapan itu berpunca daripada diri mereka sendiri. Apakah kesilapannya? Ketika diberi arahan oleh Nabi, jangan turun daripada anak bukit ini, menang atau kalah jangan turun, kata Nabi SAW. Mereka mendakwa pada pusingan pertama peperangan itu yang dimenangi oleh kaum muslimin. Mereka menyangka peperangan sudah usai dan selesai dan kita menang. Sementara di bawah harta rampasan atau harta benda kaum musyrikin yang ditinggalkan karena mereka lari. Orang-orang yang berada di atas bukit melihat harta tersebut, ingin mendapatkan bahagian dan peruntukan untuk mereka. Maka mereka turun daripada anak bukit untuk mendapatkan harta. Ketika itu berlaku, maka berubah pusingan itu pada pusingan yang kedua. Kaum musyrikin menyerang kepada kaum muslimin dan berlakulah kekalahan di tengah-tengah kaum muslimin. Dan di sini ketika disoal kepada Allah, kenapa ini berlaku? Allah kembalikan kepada diri mereka sendiri. Qul huwa min indi anfusikum. Salah seorang arifin mengatakan ketika ditanya kehidupannya bagaimana dengan dalam bersosial, katanya, saya sibuk dengan kekurangan diri saya sehingga saya tak pernah sibuk dengan kekurangan orang. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda mengenai bab ini juga, katanya, man satara musliman satarahullah. Siapa orang yang tutup aib kekurangan orang lain, Allah akan tutup aibnya. Bermakna sama-sama ada aib, sama-sama ada kurang. Nobody perfect dalam kehidupan ini. Sesiapa pun memiliki kekurangan. Hanya perbezaannya, kita concern kepada kekurangan orang atau kita concern kepada kekurangan diri. Kalau kita concern kepada kekurangan orang, kita rendahkan orang itu, kita hina orang itu, kita pandang serong pada orang itu, kita tengok orang itu hina. Sementara kita kalau tidak melihat kekurangan diri, kita sombong, kita takabur, kita melihat diri kita perfect. Dan ini adalah hijab yang menutup seorang dengan Allah Subhanahu wa ta'ala bila melihat dirinya adalah sempurna. Di dalam hadis yang lain beliau bersabda, man tatabba'a awrata akhihi tatabba'a Allahu awratah. Siapa orang yang suka cari-cari salah dan silap orang, maka Allah akan cari dan dedah silapnya. Macam mana kita buat, itu juga yang dibalas. Demikian kata-kata Al-Imam Ibn Atha'illah Sakandari. Katanya, keinginanmu untuk mengenali kekurangan-kekuranganmu yang tersembunyi
lebih baik daripada keinginanmu untuk melihat perkara-perkara yang gaib yang tidak kelihatan. Apa perkara yang gaib yang tidak kelihatan? Gal ba'dul arifin, sebagian seorang arif mengatakan, kalau kamu diberitahu kekurangan diri kamu yang tersembunyi, itu lebih baik daripada kamu melihat hal yang gaib, hatta melihat arasnya Allah Subhanahu wa taala. Yani kalau kita boleh melihat arasnya Allah Subhanahu wa taala, dengan kita dapat melihat kekurangan diri lebih baik. Apa sebabnya? Disebabkan oleh karena kekurangan diri bila diketahui, kita berusaha untuk menyempurnakan, untuk meraih, untuk mendapatkan perhatian daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan tiada yang lebih berharga bagi seorang mukmin melainkan bila diperhati oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukankah dalam hadis qudsi Allah berfirman, "Ana indal munkasirati qulubuhum min ajli." Kalau saya ini akan dekat rapat dengan orang yang dia menyesal atas kekurangan dirinya, menyesal atas perbuatan dan khilafnya, yakni menyedari kekurangan diri dan dia mohon kepada Allah Subhanahu wa taala untuk disempurnakan. Keadaan seperti ini yang menyebabkan orang itu dekat dan hampir kepada Allah Subhanahu wa taala. Katanya, rubba maksiatin awrathat inkisaran khairun min ta'atin awrathat istikbara. Kalau ada kalanya maksiat seseorang itu, kalau menyedarkan orang yang bermaksiat, lebih baik daripada orang yang berbuat taat, yang dia sombong dengan ketaatan. Cukup menjadi pertanda bagaimana dahsyatnya kesombongan pada ibadahnya iblis. Dia sombong dengan ibadahnya, walaupun dia banyak beribadah, tapi tak ada makna pada ibadah karena kesombongannya. Rubba maksiatin awrathat inkisaran khairun min ta'atin awrathat istikbara. Kadang-kadang maksiat yang melahirkan penyesalan dan menyadari kekurangan lebih baik daripada taat yang dapat melahirkan kesombongan. Ada dua orang, salah seorang daripada mereka Laki' Bani Israel. Laki' Bani Israel ini orang yang nakal, yang banyak berbuat dosa daripada kalangan Bani Israel. Yang satu lagi seorang ahli ibadah daripada kalangan Bani Israel. Orang yang banyak berbuat dosa ini insaf, dia nak bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka salah satu caranya untuk bertaubat ini kepada Allah, dekat dengan orang yang baik, supaya dia menjadi baik. Al-mukhalatah, dengan muasyarah, bergaul dengan orang yang baik itu akan membawa kepada kebaikan. Maka dia ini pun pergi jumpa, carilah orang yang baik. Jumpa ini orang yang ahli ibadah daripada Bani Israel. Kemudian dia beritahu, saya ini nak berteman, nak berkawan, nak dekat. Sementara orang yang ahli ibadah daripada Bani Israel tengok kepada orang yang yang banyak berbuat dosa ni, anta laki Bani Israel, kamu ni banyak dosa, kamu jangan dekat-dekat dengan aku. Ya, ini macam dihalau, tak dipedulikan dan dipandang rendah karena dosanya. Yang satu menyesal karena perbuatan silapnya dan ingin berubah, yang satu takabur dengan ibadahnya dengan memandang rendah pada orang, hatta orang itu berdosa. Maka Allah Subhanahu wa taala menurunkan wahyu pada nabi yang ada pada ketika itu, mengatakan, beritahulah kepada dua orang itu, ini kepada orang yang ibadah daripada Bani Israel itu, dihapus, dimansuh dia punya amal ibadah oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga zero catatan amal baiknya karena sombongnya pada orang, menyebabkan gugurnya dan dimansuhnya amal perbuatan baiknya. Kepada orang yang dia ingin bertaubat dari insaf tu, yang bermaksiat, bagi tahu kepada dia kalau dia sudah dimansuh juga dosa-dosanya dan dia pun zero daripada dosa. Yang satu zero daripada ganjaran,
yang satu zero daripada dosa, sama-sama zero daripada sebab yang berbeza. Yang satu zero karena takaburnya, amalnya, pahalanya dihapus. Yang satu zero dan karena insafnya, perbuatan dosanya dimansuh, kedudukannya sama di sisi Allah Subhanahu wa taala. Rubba ma'siyatin awrathat inkisaran khairun min ta'atin awrathat istikbara. Rubba ma'siyatin awrathat dhullan wa inkisara. Maksiat yang melahirkan merendah diri di hadapan Allah, insaf dan ingin bertaubat lebih baik daripada taat yang menyebabkan kita sombong dan takabur.